maneranan ku bo por, uno, kumpra un kas, otro, bende un kas, kumpra un pida tereno òf bende un pida tereno òf hür. Pero nunka nos un papia riba e aspekto di konstruí un kas. Believe it or not, bo por hasié via di Coldwell Banker tambe. Banda di benta di kas ku nos ta hasi, nos tambe ta traha kas. Nos tin un kas ku ta un starter home di 95 vierkante meter ku nos ta yama Kas Matilde. Nos tine na benta pa mas o menos 174 mil florin. Dus si un persona tin su tereno, nos por traha kas pa nan. Den mas o menos entre 5 i 6 luna, bo kas ta ready to move in. Bon, dor ku nos tin e plan kaba, nos tin eigenlijk tres òf te kuater variations di e mesun model ku bo por skohe for djele i bo por hasi algun kambio paden ainda paden si bo ke. Pero dor ku esei ya ta kla, bo ta kita sigur dos tres luna for di e proseso. Dus e momento ku bo tin un tereno, nos ta wak kon pa place e kas riba bo tereno, anto e ora e pidi e ora e bouwvergunning. Dus una bes bo tin e bouwvergunning aden i bo tin bo finansiamentu in place na banko, nos ta kuminsá traha i den 5 luna sigur e por ta den kla. Algun persona lo preferá un baño un tiki mas grandi den e master, algun di nan kier na wasmachine parti paden. E kas aki, por ehèmpel, tin su patio tambe bou di e dak. So e Kas Matilde standaard ta 95 meter kuadrá, pero e no tin su patio bou di dak. I esaki sí. Dus esei ta variashonnan i tin un di nan ku ta Kas Maxima, esei ta esun mas grandi ku tin un garage tambe bou di e dak. Traha un afspraak ku nos. Nos tin diferente plan. Si bo ke adapt'é ainda por tambe ku e architect mes.